Kenangsot hormu hortar anam keso sining longle phokai pen keduk kelak arat sungpiklo. Hormu hortar anam keso parpik aputhak ning kepung chepaklangsi USUKA Dengaon Regional Committee pen patumi Chiti niphai kethom arni Dengaon ahithi along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Food and Civil Supplies Minister Ranjit Das amephi kekai padopon. USUKA long live, Students Unity long live, BJP go back, Himanta Biswa Sarma go back, Ranjit Das go back pu kehang taramsi sining longle palinglang hir pen kachesong par-om pluklo. BJP atum ke Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas pu kaiketa kaningje kachehang kong ke kachobai thektik. Kenangsot ahormu hortar anam kepaso sining longle kephokai pen keduk kelak arat sungpiklo. Jongsi kenangsot ahormu hortar anam kepaso aputhak kepajum ponji aphan thangnat asai dengponpe pulote democratic aron ateng pen ingtangrak kachesong padoponji. Kachesong pon ahut soluk sodak dokok pulote BJP sorkar atumsi adai che-en nangji pusi USUKA tiripi amei ameipu Bibison Teron pen ningjepon. এই সাহস কিয় বিজেপি চৰকাৰে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস বুলি কথা তেখেতসকলে কৈ থাকে, কিন্তু বাস্তৱত আমি দেখিবলৈ নাপালোঁ। অত্যাৱশ্যকীয় সামগ্ৰী আকাশ লংঘী মূল্য বৃদ্ধি হোৱাৰ কাৰণে আজি দুখীয়া আৰু দৰিদ্ৰ মানুহক কোৱা কৰি পেলাইছে। অত্যাৱশ্যকীয় সামগ্ৰী মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰা সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হোৱাৰ কাৰণে আজি আমি সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা দেনগাঁও আঞ্চলিক সমিতিৰ উদ্যোগত দেনগাঁও বজাৰত অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু খাদ্য আৰু অসামৰিক যোগানৰ মন্ত্ৰী ৰঞ্জিত দাসৰ পুতলিকা আমি দাহ কৰিছোঁ। অনাগত দিনবোৰত যদি তেখেতসকলে মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰাৰ কাৰণে তেখেতসকলে কোনো ব্যৱস্থা নলয়, ইয়াতকৈ জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম আৰু সম্পূৰ্ণ জগৰীয়া হ'ব এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰে। Bangso kachesong asai along USUKA tiripi amei ameiphu Bibison Teron, kongchunbang Jintu Hazarika, USUKA Dengaon Regional Committee ameiphu Sarlong Hanse, chunbang Sarlong Terang pen kechenglok ongdung USUKA asongja atum chetongdun. BJP go back! Go back! Go back! BJP down, down! Down, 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 down! মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰিব নোৱাৰা হিমন্ত শৰ্মা, go back! Go back! Go back! Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.